Me presta hacer un poema a los pardales, tan chiquitines. Oh, glorioso San Antón, bendíceme a los pajarines. Suspiro por hacer una oda a las montañas, tan grandonas. San Antonio animalero, muy de veras te lo digo, cuida de truchas, pozas y regueros. Mira por los perros, tan leales. Mira por los gatos, tan audaces, por los periquitos y por las torcaces. Cuando pinte de naranja el cielo su aurora, que no salga el sol ni se ponga sin que tú, Antonio bondadoso, cuides de los seres del mundo, milanos, ranas, mostolillas, alondras, osos. ¿Qué sería de la infancia sin ver saltar a los conejos y a los corderines? ¿Qué sería del necio humano si no conociera la libertad del galope de un caballo? Pobre Juan Ramón Jiménez, si le quitamos el burro. Amado San Antonio curandero, mantén sanos los árboles, pues de todos los seres de la creación, son ellos los que más miran al cielo, los que más saben de oración. Cuídame a los lobos, aunque no tengan buena fama. ¿Qué sería de los filandones sin historias lobadadas? Me sale hacer un poema a las vacas, tan generosas. Oh, Antoñín querido, sin abono no hubiera rosas, ni historia humana ni ninguna cosa. San Antonio, te ruego atentamente, vigila los parques naturales para que no se legalice caza en picos de Europa, que sigamos bebiendo de las fuentes comunales. Saca el agua fuera del comercio, agua de caño, nunca con precio, nunca embotellada. Con el agua no se juega, que sin el agua no somos nada. Agua bendita de tu procesión, San Antonio justiciero, guarda el agua de León. Me finaliza el poema con una fuerza brutalmente amorosa. Vivan las cabras, las águilas, los mosquitos, las ovejas, los gochos, los jilgueros, los corzos, los canarios, los jabalís. Eso sí, aléjalos de los sembrados que no la líen. Hay espacio para todos cuando manda el amor y no los oros. Con mesura y equilibrio llenemos la panza y dancemos juntos la abundancia. Y ahora vienen, estos son unos refranines que he echado yo, ahora vienen los tradicionales de toda la vida. Allá te van, San Antón. Oh, glorioso San Antón, en busca de vuestro amparo, aquí nos tienes de nuevo con devoción y recato. Oh, glorioso San Antonio, León te viene a saludar, que estuviste en esta iglesia y ahora estás en otro lugar. Otro año aquí venimos, humildes y confiados, para que con tu bondad nos dirijas con tu mano. Y respetuosos que somos con la autoridad, pedimos a nuestro alcalde permiso para comenzar. Oh, glorioso San Antón, santo mío y abogado, lo que vengo a decir lo tengo bien estudiado. Oh, glorioso San Antonio, santo bienaventurado, aquí te vengo a pedir que nos guardes el ganado de los rucíos de abril, de los turbones de marzo, del mercader zangurrián, el lobo, aquel de hábito pardo. Mi padre compró dos mulas, creyendo de ser valientes, y a los dos meses completos se les cayeron los dientes. ¡Oh, glorioso San Antón! Hoy, 17 de enero, con fríos, nieves y hielos, tu gochico rifaremos. San Antón, aquí te pido que libres de males a todos nuestros vecinos y a sus animales. Si hasta San Antón Pascua son, San Antonio Lacomnero echa tocino al puchero. ¡Oh, glorioso San Antón! El 17 de enero fui a dar de agua a mi caballo y se cayó en el reguero. Fui a agarrarle por el rabo y me tiró un fuerte pedo. Y con esto ya termino, oh glorioso San Antón, y ha sido infiniquito a nuestra relación. Todos los sucedidos son de tradición rancia. Si esta copla a alguien ofendió, a ese le pido perdón. Adiós, mozas y mocines y vecinos presentes, disfrutar del ferbudo y en la hoguera estar calientes. Adiós, San Antón querido. Hasta la vuelta de otro año, que te venga a visitar, pero con el mismo ganado. ¡Que viva San Antón! Refranes de Manu Ferrero, que los ha, como dice además el díptico, los ha echado, ¿no? No los ha dicho, los ha echado. Bueno, pues con ese toque especial que le caracteriza. Extraordinario, Manu Ferrero.